Wb cas tus nws kub ntev xwb tus kub luag tsis tham. Tsis muaj. Tsis nrau, nrau xwb. Tsis ua, ua lam twb no. Kuv tsis kaj ntsuab mog. Los koj ces qhov cav yig hais li ua na, na.